Teşekkür ederim. Değerli davetliler, saygıdeğer basın mensupları. Öncelikle bugün aramızda olduğunuz, bize zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dilerim sizler için verimli ve keyifli bir organizasyon olur. Sizlere çok kısaca bu organizasyonun çıkış noktasından bahsetmek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi dünya artık yeşil bina konseptine doğru ilerliyor. Hatta binalar enerji tasarrufu sağlamanın ötesinde kendi enerjisini üretiyor, kullanımının dışında kalanını devlete satarak bundan gelir elde ediyor. Ve bu noktada yeşil bina konseptinin en önemli unsurundan birinde çatılar oluşturuyor. Bu trend dalga dalga yayılarak tüm dünya ülkelerinde olduğu gibi Türkiye'de de yaygınlaşmaya başladı. Ülkemizde fotovoltaik paneller giderek yaygınlaşıyor. Zaten Türkiye gibi güneş enerjisi açısından zengin bir ülkede ve fosil yakıt kaynaklarının her geçen gün hızla tükendiği bir çağda bu gelişmenin aksini düşünmemeliyiz. İşte biz de bu gelişimden hareketle sizlerle çatı sektöründeki yeni trendlerin tartışmak, bunların ülkemize olan yansımalarını konuşmak istedik. Bugün yabancı uzmanlarımızdan değerli bilgiler alacağız. Bugüne kadar atıl bir vaziyette kalan, yalıtım dışında bir fonksiyonu olmayan çatılar artık daha verimli bir hale gelecek. Biz de çatılardan ses geliyor konseptiyle tasarladığımız bu etkinlikte su yalıtımı, solar enerji üretimi ve daha az sera gazı emisyonu sağlayan yeşil yeni nesil çatılara dikkat çekmek istedik. Multiplan TPO membranları için dünyada elastomer pazarının öncü firmalarından Dow Elastomer'le işbirliği yaptık. Dow Elastomer ürünün ham maddesini sağladı, bizse üretim teknolojisini. Multiplan'ın inovatif yapısı Dow Elastomer'in gücüyle birleşti ve ortaya Multiplan TPO su yalıtım membranları çıktı. Multiplan yalıtım sistemleri olarak Alman ortaklarımızla beraber sentetik örtülerde Avrupa'nın ilk 3 firması içinde yer alıyoruz. Dünyada halihazırda TPO membran üreten 8 firmadan birisiyiz. Bugüne kadar Multiplan olarak yalıtım sektörüne ilkleri getirmeye çalıştık. Türkiye'de gerçek anlamda ilk PVC membran üreten firma biz olduk. Şimdi de sizlere yeni ürünümüz olan Multiplan TPO membranı sunmaktan gurur duyuyoruz. Çatılarda son teknoloji olan bu TPO membranlarını İtalya'dan Çin'e kadar olan coğrafyada bir tek biz üretiyoruz. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte yapılarda da teknolojik gelişmeler paralellik gösterdi. Yapılar ve yapı teknolojileri insanların ihtiyaçlarına göre değişiklikler ve ilerlemeler kaydetti. Yapılarımızın su ve nemden korumak için 1800'lü yıllarda başlayan su yalıtımı kömür katranı ve bitümle başladı. 1950'li yıllarda bitümlü membran, 1970'lerden sonra EPDM ve likit esaslı sürme membranlar, 1980'li yıllarda ise sanayide bir devrim olarak nitelendirilen tek kat uygulanan PVC membranlarıyla gelişimine devam eden su yalıtımı, 90'lı yıllardan sonra ise teknolojik olarak daha üstün özellikler taşıyan TPO membranlarla karşımıza çıktı. TPO membranlar çatıda tasarımcılara tasarımlarında maksimum özgürlük tanırken atmosfer koşullarına üstün dayanımı, sıcakta ve soğukta mükemmel elastikiyeti, ağır metal içermeyen çevre dostu bir ürün olması, UV dayanımı ve bitki kökü dayanımı sayesinde yeşil çatılarda uygulanabilmesi, güneş ışınlarını %80'lere kadar yansıtması ve bu sebeple enerji harcamalarında maliyetleri düşünmesiyle ideal bir çözüm olarak ortaya çıkmıştır.
Ayrıca fotovoltaik enerji üretimi için ince film teknolojisiyle üretilmiş esnek solar modüllerin TPO membranlara lamine edilerek çatıları enerji üreten çatılara dönüştürmesi ise TPO membranın gene üstün özelliklerinden biridir. Bir başka avantaj olaraksa birim metrekarede ağırlığın diğer membran malzemelerine göre daha düşük olması yapılara binen yükü azaltmasının yanı sıra navlun avantajı da sağlamaktadır. Yaklaşık 20 bin metrekarelik bir çatı için 3 tır bitumlu membran kullanılırken aynı metrekare bir çatıda 1 tır TPO membran yeterli olmaktadır. Malzeme nakliyesinde kullanılan tır sayısının azalması atmosferimize daha az karbondioksit salınımı ve daha az fosil yakıt kullanımı anlamına geliyor. Bu yönüyle de daha çevreci bir ürün olarak da tekrar ortaya çıkmaktadır. Çatılarda günümüze kadar yoğun bir şekilde uygulanan EPDM ve bitumlu membranlar yaz aylarında sıcakları bünyesinde tutmaktadır. Isıyı hapsetmekte, dolayısıyla soğutma amaçlı enerji tüketimini artırmaktadır. İhtiyacımız olan enerjinin gereksiz kullanımı ve bu enerjinin üretilmesi için doğaya verdiğimiz zarar da artmaktadır. Halbuki TPO membranlarda yüksek yansıtıcılık özellikleriyle dış ortamdaki ısıyla aynı sıcaklıkta membran kalmakta, konveksiyon yoluyla yapıların ısınması engellenmektedir. Ortalama bir yaz gününde güneş ışınlarının pik yaptığı noktadaki anlarda siyah membranlardaki ısı 75 derecelere varırken TPO membranlar 45 derece seviyesinde kalmakta ve arada yaklaşık bir %30 derecelik bir fark oluşmaktadır. TPO membranlar üretim prosesi boyunca %100 geri dönüştürülebilir. Elektronik cihazlarda gördüğümüz enerji star ifadesi yakında multiplan TPO membranların üzerinde de bulunacak. Bununla ilgili gerekli çalışmalar bitmek aşamasında. Ayrıca flexible esnek solar modüllerde de yine bir dünya markası olan Unisolar'la geliştirdiğimiz işbirliğimizde gördüğünüz gibi multiplan TPO membranların üzerinde hayat bulmaktadır. Bununla ilgili detayları gün içinde dinleme şansımız olacak. Bugün burada kimyanın, bilimin ve teknolojinin buluşma noktasında sizler için faydalı olacağını düşündüğümüz bir etkinlikte bir aradayız. Bu vesileyle yalıtım sektöründe bir kilometre taşı olan TPO membranlarını ve multisolar panellerimizi sizlere tanıtma fırsatı bulduğumuz için çok mutluyuz. Sizlerin huzurunda değerli iş ortaklarımız Dow Elastomer'e ve United Solar'a ürünlerimize olan katkılarından dolayı ve verimli işbirliklerinden dolayı teşekkür ediyor. Sayın konuşmacılara da katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Organizasyonumuza katılarak bizleri şereflendirdiğiniz için sizlere bir kez daha teşekkür eder, keyifli bir gün geçirmenizi dilerim. Teşekkür ederim.